Nang kitoy lo jitian phangcho nili sarborai tiarong abasapi lo nili ke la se nili nang li phan nang pudet po la penang arju der la nang li phan pumasi la puson ningje do not mate la puson claim do not pumasi nang li phan nang kitoy Fresh Club bitu ngatom fan media court nam fan nili nang tom fan akeru pi partik lo ini nili tom nang chopa teng pen nang tom nili tom malong apor nang chipi pen pot nang tom fan akeru pi lo nili tom pini labang so press amai nang tom fan nang chopa lambang kelalo atumi dak boraing ti aps sarboraing ti aps pen ongdung sorlo song atum methang asong pen chi usi BJP along chepa okdam Japan alang letum elitum asar man ke do Dr. Tuliram Ronghang sar alang lapen elitum asar Richard Stockby alang letum mari deng along alang letum matumi methang araji mumang chepaklang damsi alang letum epetersia song aphan ning ka chit hi ka vipen alang tum labang song phan aning ke dok de pen alang tum atumi apor an bangke methang asong men chi usi BJP along chipa okdam lo lase halabang so chipa okdam pen aphi ako pothot ni tum padaba bang ni tum isya video thekhlong lo hala dak nang le tum dorbar baguri along jiten phangchopu alang li youtuber along alang li kipi bang la lo alang li video ke yana bang ke jela sarboraing tiarong amekar lo dak doan APHRC sor lo song apha alang li chini ni pusalang li labang so video long alang li ningi pon lo la si labang ke ningduk me alam je alang li APHRC tum ot adur bang la pu hanoma nili jasemet pen pini labang so media hoi pen alang li phan ki jong nam ye bang ke la pen nili alang li phan isi karju gang tung bang la lo aprang sinili phanar juda tha nili APHRC amunit ma kalima kalang ma jiten phang chola bang so alam bang nili phan clear vacation nang chipi tha lasi APHRC tomalong ot adur bang kelalo munira phan aphi chini nei puki pudam bang kelalo je election apor lo telang le tumrat nangi election apor talang tumrat pangrumji arong damji awareness alam thanamji sik sidol alam ben danglok hemprek alam pen danglok alang le tum thanamji sita mo alang tomalong pen nei ka chetonte ninge dok de dolo labang so asong pen koma mea korte koma mengjir jongsi chi ulo botangte alang li tum APHRC tum kaningji ge la lo nili tum chini ne koma namundet lo la sila hala bang so or bang ke alang tum ta chi umilo non dak pini sarboraing tia PS along pini dak karja prong aingjir tum kedam tangan ke alang tum APHRC fansi alang to vote pi bom lo la pen pe hai bom lo kalima lasi bini hala jiten phang cho bang nili tum la bang sa video long ke thek lok ke ning dok pik lo alang tum han chini ne po anta alang le election apor si chini chot ma la bang sa rat phan lasi nili din pen alang li phan jasemet pet isi bang ken nili pinil bang so media hoi pen alang li phan nili jasemet pet pen rem lo alang li la poson kaning je lake alang li la bang salam ning je det alang li kaning je pen apo ini Karbiang long angkang pi APHRC phanta alang li nong nu si pon pilo pusini li mathada APHRC group tijim ke nili ke damtang press meet hota ning je alo Rajen Timung ake hai pen sersing be ke hai alang tum group tijim do alo non put alang le tum to rap chom meeting do hai pen lang la pen non put amelang tum ning sita vela ate ko poson se APHRC ke hai po nang le tum kadoka be pini dak daramara ha warlong na puchat ke lo Karbiang long arat tume doan tum same pini labang so media hoi pen nili nang tum han chuning rilo APHRC long ke do lang tum tame nang tum chiroi non nang chiroi ra nang le tum ruling party long bang ignon ile tum sar Dr. Tuliram Ronghang alang li ke claim pon ke mission along ile tum ta arjab dun themna asini li nang tum phan pini labang so media hoi pen ke pachini pon lambang ke lalo kardom nilimen lake mirijen teronpi nilitom lake dor baguri malasi apuling sarboraing ti arong amuhilalo lasi nili press
มิดอาบิตุงตัวมาพันลาปุซอนสิปีนี้นิลิตุมกัจจุพานังก็มาเตกัจจุแหงนังก็เกนิลิตุมลาปุซอนเห็นloนิลิตุมนังจิธานิกโปลาสิปาตุมีปอร์นิลิตุมลาปุซอนสิsar doktor tuliram rong hangalong nilitum damlo nilitum sarboraing ti rong muhit nang kedeng pe me pe na pot nilitum ninga rong chi hok par pik lo la si nilitum hada ka ningje dam setame nilitum la puson si ningje chot ai nilitum ke sprc ke dam tang la puson se sprc si nilitum ke jo setame sar nilitum ke ja tum takali nilitum ke rong la pusi arlo in samjin pensi nilitum la puson la pu sprc si nilitum jok bom pusi hada ka ningje dam loke rong jung atu nilitum ke ning aklong pela pu si jog joy SPRC han si jog bo sitami non bank ke lapu kalilo pu nilitum chingwai ke nilitum lapu son si non bank non ke bank ji election ke nilitum ka do ka bi ki claim ke dam an tanang chirab don pu si nilitum ning je cho dwar baguri dadhora dipluso jiten phangcho alang li ke nilitum aphan ko pianing ke sone lapen ko pianing ke hone SPRC recharge stock bi alang nilitum a photo a mohor ke post along lang li ki post along la puson se ke viral dun nilitum ka che theklong patumi nilitum ke dam la so mohor arje ke post apot ke viral dun ke nilitum a phan la so bang la tum ke saburaing tiarong a mohila chini pe me la pen la so mohila tum ke SPRC long women wing secretary president takali members takali la puson se nilitum phanapu ahong nilitum members puta nilitum chipudam de la pena secretary president puta nilitum chipudam de sitami alang li ke la puson se saratum ke pus along la puson lam ke bonai don thap lam ke pangyar don thap nangli phan ko nangli phan komasi la puson ningje do noi la pen komasi la son claim do noi punangli jiten phangcho nili sarboraing tiarong abasapi lo nilike la sinili nangli phan nang pudet po la penang arju der la nangli phan komasi la puson ningje do not mate la puson claim do noi pamasi nangli phan nang ki toy la si nangli la puson ke ningje do nang ne akola puson arbok don tham nang ne nilitum ta la puson ningje dam de nilitum SPRC secretary president pu nilitum chipudam de la si nangli la puson lam bunai don thap arbok don thap ke nang li la puson pin chong ri jiten phangcho nang li phanang pulo la si social media long la press cup abitung along la puson si nili nang pachini lo la si nang li ko an si nang li phan ali ki long ma la pe nang li phan kuma si nang ki toy ma nang li la puson ke claim thari bang phan nong no jo don thari la pen bang phan pin rem don thari arbok don thari la si nilitum pini lam klar kachipi mate lam boy kachipi nang ko ke nilitum aphan la puson si SPRC along as women wing secretary president ka lipu nilitum kalang pu chipupi la sinang ni kona si nilitum phan women wing secretary president pu koma sinang li phanang ge than lo nili na arjunang kok po la si nilitum chipudam de sar doctor toliram rong hang long sami nilitum ningje je la pensa recharge along setame nilitum la puson Homasti pen atumi APSLC pen COC BJP along chepa ogdun lo kadoka we pinso arso pangui pet pen bang thong kep ana muluk atumi chepa ogdun lo la sok chepa ogdun long alang li dak sa richard tok bi homasti alok kedo jiten phangcho po arleng po hai bang lam keneng je juno dak nilitum phun along media long che theklong si nilitum dak chewang lo nilitum la so press meet pen alang li jiten phangcho pula hai alam kining tap kining je phu thang angku rawia pholong we chini ne pin ben ke soi tap ra phutha ke alang li pan nilitum so dak pen pin rem lo alang li monon phisu tame alang li la son alam ke ning je dere noi pusi nilitum hin pen ke so dak pen pin rem lo la pen ke non alang li jiten phangcho chot kali or kar biang long east west dimahaso akar bitame jiten phangcho kining ya son thak thake ning jeri athe non dak pini nilitum dora prong ani marli tum EPSL silong ningkan ko ani chipaduk et pen aphi chok chelo hai un elo la so party ke thek thelo puchini lor aphi ning chiru chewang thusi ke me sen ke japon atum along ilitum asar dr tuliram rong hang la pen ke team kar biang long non chari bom sarkar la pen modi sarkar me sen puchini lor
api alang litum mesen pucini lor api alang litum aning chirui ke wang along ku pi akheng no ke thek dun long si alang litum la an ki pin rem dun lo alang li la an jiten phang cho pu arleng po bang la si jiten phang cho nang li non na hok pen nang chi thek dun long nang chau dun long tame nang li phan so dak pen nang pin rem lo la poson ke non nang li prang ke wangi ke nang li ning nang li pok tamathari chini ne po bang ki nang li chini ne pu ku pi lo ke ning je ni ta nong te nang li phan an par de alang li tum si ke chipaduk ki ong doctor tuluram rong hang along chepo okdun de da phi alang li la son alam ki pu ke nili toma hin pen non nang pu dak lo nang li la son alam ke an par ke ning je de no la pen ke ning je lo pulong te nang li phan ke nili tum pini nang pin rem chot kali mo abatai ka flek ta la an so se so dak pen nang pin rem hela la si don marli tum kar benglong arat tum east west dimaso arat tum nang li tum ta APSL silong dolang polo tang te ning chirui wangra ili tum asar doctor tuler mong hang lapen ke tim kar benglong BJP sarkar nang japon long mesen punali tum theglong edlo chini edlo la si ning chirui non mat bang serarang